something different. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Bata masiramon pala mag-inom-inom kay James Coffee pag nagdangog kay Bareta kay Edwin, ano? Masiramon talaga ang James Coffee paggaga. Henry Maceda po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M sa DCGB. Dahil pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DCGB. Mga tugang, sisay po ang gusto dyan sa Indoki worth 500 pesos na GC. Ang meaning pa lang kang GC, gift certificate. Pagaw na ko, group chat. Kung bako mga tugang gift check. Yan palang GC. Mga tugang, tabi. Mananaw tabi kita ngunyan. Taba ka malingawang ko naman. Inutong ko na ini sa portion na ini. Magapod tabi sa 0995-398-1813. Di sa itabi sendo ang gusto dyan na maka-avail kang worth 500 pesos. Mga tugang hali po sa EO Optical. Sabagay, ang apod kan EO, takon EO Optical, redundant adi. EO, yan ha. Sige daw ha. Sige daw, mga tugang magapod tabi sa satuyang cellphone 0995-398 1813 0928 pala, sorry. 0928-777-5548. Pagapod dabi sa satuyang cellphone o mag-text lang ha. Pero mas marikon apod, di ba? Mananaw tabi kita nin worth 500 pesos anytime ha. Puna alas 8 nin aga hanggang alas 9. Di po sa tuyang programa, tatawan ng taga mo. Hapot lang, ano ang meaning kang EO? Yeah. EO. Bakit ko kaya na? A-E-E-E-O. Bakit ko, kaya mga picture ba sa tuya sa elementary? Adi, so, abakada boda. So, A-E-E-E-O. Adi, inabot mo ito, Ate Angel? Inabot mo ito? Ipabasa ba kita sa whiteboard, sa green board, adi? Ang apod kang pisara, blackboard. Pipabasa kang teacher may, class, sabay-sabay. A-E-E-E-O. Galing nga sa lampait manoy. Hello. Hello. Good morning. Good morning, sir. Tagasain po. Tula-tula. Tulak-tula Ligaspi. Ano madang ang meaning kang EO? Executive Optical. Ay, very good. Saan po makukuha ini ang mga branches kay ni kung igwa kang natandaan? Hindi po sa Gaisano. Gaisano. Saan pa po? Nagpakaagman ako kibagong antibaras dyan. Ay, very good. Ay, kliyente ka po kang EO? Opo. Ay, very good ka. Saan pa po, madam? Sa Daragay, guwapa. Oh, sa SM, igwa? Yes. Yes. Sa Pulangi, igwa? Sa Yes. Sursogon, SM, igwa? Oo. Oh, dito po sa Bicol Region, Dakolo na Sindang Branch. EO. Ano po mga specialization dyan sa EO kung naka-experience ka na? Ako kaya Mata? may diferensyaan sa rokong mata. So, grabe ang grado. Nagpa-ali na nga niya akong lens. So, minot po napigamit ko, EO talaga. Malian sa mata. EO. Mari, dyan madam, kung dyan, pwede dyan ang kulog sa tulak o kulog sa lawas? Ngayon, ano ka? Mataman sa natabi ang optical. Sorry, pag-una ako sa, pati sa kulog kang lawas, igwa dyan. Madam, pangaran tabi. Makarawon ka? Di, totoo po ito. Angel, suratan nga rin kayo ni. Anong pangaran ni Madam? Pati. Pati. Makasubok, sir. Update taga. Ano po ang pangaran? Ano? Ano ang apelyido? Okay. Barangay Tula-Tula? Sige po. I-claim mo na lang po sa DCGB so kwan mo ha, so gift so GC mo ha.
Iya po. Congratulations, madam. Mabuhay katabi. Yes, bye-bye. Uyog-uyogon mo yan. Ang pangaran niya po, Fatty. Baka malingawan ko ining bata. Sinurot mo na, Angel. Kada kita akong papel. Baka malingawan ko ta. Bata ako nasa doon ta malilingawon daw ako. Diyan sa EO pala, mataman sana. Pag ako, pati talinga. Ang ngaran niya si... Yes, bataan ano ini, ang surat ko ako man sana ang nakakabasa. Abin ay mga tarang ko pasungaran tula-tula Ligaspi. Kaya nga ni pag may mga exam may problema ako eh. Yan na ba? Ito mo kay Ate Tricia. Nabasa mo? May N yan na. Okay, thank you. Alright, congratulations, Tabi. Saga naman. Pag-una ko yun, yan na EO, optical, executive optical, pati sa talinga, igwa. Palibong ka ngayon sa buhay. Bago sa karaw, ulitan nindo ini, o dango gaya nindo, iparagam mo tabi yung garay, so plugging kang EO. Yan. Executive optical, yan. Actually, gari nakalaog na ako dyan eh. Di ko lang matandaan kung kaso rin. Gari dumampa sa SM Naga ako nakalaog dyan. Nawara so ay glass ko kang enot, Kuya Tony Reyes. Nawara so ay glass ko. Kang ako na imbitara na maging, graduation, speaker sa Sursogon. Nawalat ko junior so ay glass ko. Nawara ko. Maray nga nita. Ano daw talaga pag maray ka talagang tao mo na pag mabuot ka? Nako akan so principal na nag-imbitar sa kuya, duman sa ibabaw kan refrigerator. Nadagog niya pagkaaga na pigahanap ko. Yaon nga di rabi di kaya nagduman ako kay to. Anyway, Tabi ano yan? Mga tugang, digdi po kita sa EO. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come Yung visit manangad pala. EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Yung mananggad pala sa ice, mananggad yun. Pero tama ining texter tang saro, yun. Lingon mo Ang EO nga niya, daratabi pati talinga, tayo bagang sasabitan, kalanti para. Gari. Marayo naman, Kuya Toneng Aldaw tangon yan. Salamat po, mga matalion ka mo. Mga matalion ka mo. Ni pati kumpleto pa. Saro sana po, sa aga naman sa iba. Sige lugod, sa aga lugod, mga tugang. Sa mga texter naman ha. Dakulong pati so nagtexto, makasupugon man na nainutang ka so nag-apo. Ay, late so laog kan mga teksto, mga tamaon pati so simbag. Arog ka ini. Tod-tod mga tugang, pag-irestoryahan ta po ang sa endong mga cellphone. Di ba effective July 25, June? So gabos na SIM na dain naka-register will be automatically disconnected. Yun sabi, di ba? May SIM card akong dahil ko pag-register. Titestingon ko talaga. Tinesting ko kasubang may pig-text ako. Yun, nag-function, Junior. Nag-function. Kundi, sabi, di ba may 5 days na, di ba may 5 days mga tugang na gari, pud ka yan? Kuya Tony, igwa kilimang aldaw na gari palugit. Grace period, na kung halimbawa sa cellphone mo deactivated, pwede mo i-restore gararay in 5 days. Pero pag-testing ko ka sa Bangge, ano nang petsangon yan? 25
26, 27, 28, 29, 30, 31, 1. 7 days na baga yun? Kamong nag-antabay ngon yan, ipag-restoryan ta daw po tod iyan, kung igwa kamo kisel SIM na da ipagrehistro, kung nagagamit nindo, sabi, automatic da tabi mga tugang na disconnected. Diba? Noel Manalo. Man, tabig testing ko kasi bang ipig-text ko. Okay man, may naglog na text ako, may pig-text. Say ko nga ako, hi, hello, musta na? Mga alas 8 subanggi, pirot-pirot na ako. Tapos nag-text back siya, okay naman me. Off mo na, baka mahuli tayo. Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. First time nagtawag. Ako hindi pa po ako nagpa-register sa SIM, pero nagagamit ko GCash, lahat, transaction sa mga ano. Itong Hindi tinatawag ako mo, madam, nag-register. hindi po ito registered? Pero ito yun. Nagagamit ko. I see. O, di ba? So, yan ang pinagtataka ko. Di ba yung balita nila, automatic daw, disconnected, di ba? Opo. O, ito Pero nga pala hindi. nagamit mo pa eh. Di ba? Okay, sige, thank you. Sige, ma'am. Thank you po. Yeah, maraming salamat. O, di ba? Yun. O, kung arog ka ng Pait Junior, gari naman. Di ba? Nakatext ka, tayaon ka sa balkon, pero kung sa laog ka kang arong mo, minsan ka. Pagkatapos ko Noel mag-text, tinanggal ko naman. Itry ko naman dyan na banggi. Diba? Itry ko naman dyan na banggi. Oh. Si Jenny, gano'n makasuhapon, may pig-history na sa programa niya, may SIM card man da siyang dahil niya mapig-register. Bako, Jenny, naka-text ka man? Naka-text ka di? Naka-pig-text ka man niya? Oh, see? Ano ang simbagsay mo? Okay nga ya, find me. Bako, di ba? Sabi mo ko sa hapon. Gano'n nag-I love you kagayod kilim. Aday ka man sinibag. Basta simbag sana, okay nga ya, find me. Di ba? Ay, kung araw ka ng paray tagari. Di ba? Sign iyan ipapalit na gift certificate. Ay, siyempre, sa iyo po, pag-claim sa DCGB, dumantabi nin dumaraman kung ano yan, kung paano gigibon sa GC, pag na-claim nindo, ha? Hello, dyan sa EO. Hello? Hello, good morning. Good morning, Migo. May barkada ako, may naglagay ang upload ko sa upload. Oh. May naman pero nakabukak sa may mga pangalan ba yan? Scammer nakabukak. Scammer? Oo. O, tungani baga sa muya baga may baka may pigakauron ka na duman sa kwan sa DCGB News Online. Ano ba pag-forward ko ba sa imo? Oh, yung kaya nga ni pigpa-monitor ko na ito kimaray sa IT. Tama nga ba ka na bagay, Bigo? Sabi, pag may mga nag-text sa imo mga maraot, scam o kung ano, pwede mo tulos ireklamo, tama mo monitor kung saan hali ito pag-registered ang SIM. Ito nga ni BP sa iyo, bako na number ang nagluwas. Ano? Very scammer something yung nakabukak. Nara na? Oo. Nag-update lugod? Iyo nga ni. Salbatan. Pero ba, natin pag nag-upload ka, pag Oo. bumigit, number nagluwas sa imo. Iyo. Pag di naka-phone book sa imo, pag di naka-phone book. Yan, pag nagluwas sa iya, sa nailing ko pa sa hapon, hindi na ngayon eh. Oo. Nakabuktak, scammers line. Scammers line. Oo. Sa bagay, Migo, kay to, aloy naman, maski day pang registration, nangyayari, alimbawa ngaya, alimbawa nga may nakareceive kang text, Oo. minaregister ba ka sa SIM card na ngaya, padi. Pero pag Iyo. iapudan kan ngaya, check na gumta na kung sisi nag-check, nagisimbag, babosis kay babayi. Nasa mo harap. So nangyari nga ni kang panahon. Pag-istorya sa kuya. Ano nga pag-istorya ta? Dari sa lang na pagdangog ko tapos sa interpretasyon ko. Pag na, kung simbag mo, tama nga yan, nangyari talaga yan. Totoo
totoo na BBP. Iyo mananggad. Igwa kung... Kung nataw siya, commerce line. Pero dahil na sa number. Baka yun ang subagong technology pare na ngaya. Oo. Oho. Siguro nga po, BBP. Pag araw ka na dahil ka nakarestro, kung buhay pa, ikatawang nga rikiliwi kang NTC, pag may ka na 5 days. 5 days pare. 5 days. Oh, May 5 days. Kaya lang, 7 aldaw na bagangon yan. Pitsa uno na ngon yan. Oo. Delete. Iyo. Sige, tatod. Pa-interview ko sa NTC ha. Iyo. Sige, salamat. Okay, salamat Migo. O totod mga tugang ta. Kaya yan ang introduction ko ta. Joshua, pakidamanon mo tabi sa NTC. Tama interview kita ngunya na pagkaaga kung ano na ang resulta tabi mga tugang kang programang iyan kan DOTR DICT Department of Information and Communication Technology para po aramon ta kung ano na ta siribot bagetang kakarehistro ba kang inot kang rehistro ta kung ano-ano pa may mga extension pa o ta sabi automatic dama off yan diba nga ni baga diba o sige po mga tugang aramon ta munan totod pag may nakahuron kitang taga-pagas at taga NTC i-clarify niya to yan ha pag nawaraan SIM card mo SIM number mo ano ang mangyayari, di ba? Pwede, pag sabagay, pag nagbakal ka pwede, di ba? Pwede mong i-rehistro. Pero tabi pag nawara yan, ano mangyayari? And paano ang asigurasyon na kita, ngaya pag tinext kita kigusto ng tao na maaraman kung siya nagpasaway na yan, masimbag tulos kang DICT. Di ba, John? Tinext ka ngaya yung Junapolis, mag-ingat ka, 5 araw na lang ang itatagal mo sa mundo. Bako, John? Tapos, itong number na ito, pag riniklamo mo, maaraman tulos kung sisay. Iyan, ang satuya. Tabi, mga tugang na himay-himayon todo lang. Mientras tanto, buminagsak na daso mga gapo sa Marigondon. Delikaduho na. Kasapon pa inipig-report ni Jimmy. Kasabong aga iguana naman at sa Mount Marigondon, sa Barangay Marigondon, ang bulod mga tugang nag-agrumod, nagribok, nagungurob-ngurob. Ang mga gapo nagrarakadag duman sa ginibong riprap. At ayo nga nang pigasabitan na naraot so naturales sa kanbulod. Kaya sugapo nagrarakadag mga tugang hali duman sa riprap. Buda iba pang parte mga tugang kambulod. Tabi no kasanta, dito man kayang tapuson na maray mga tugang ang road network construction. Binukasanta sana, diba? O, sabi kan texter sa mamaya, sa kuya ngayon may nagluluwas na call suspended spam. Alright? Jimmy, nasalita. Ano nangyari, Jim? Yes, BP. Nahali pa sana sa tinampo. So, mga buminagsak na mga gapo na kasubanggi, buminagsak. Ngunyan, huminugpa na naman ang blocking gapo sa tinampo. Maray nga, dahil mani natitimpuhan na dimalas na mga nag-aaging mga bihikulo. Salbatana. Sigun kay Mayor Alan Arandia, tahali pa siya na dumaan sa area. Dapat ang mga ahensyang concerned digdi, siring kan DPWH, DENR, seryoso na ang pagtawang atensyon solusyon sa sitwasyon digdi sa Marigondon. Prover pa may madiskuido digdi ta BBP. Big request na Mayor Alan Arandia na may mga tanod na magbabantay digdi para mag-abiso sa mga nag-araging alunadan. Pero dayo man makontrol na maski may tanod pa, kung babagsak talaga. O pag-una ko, pag may magapo ngayang maligid, sasabatong kantanod para maprotehiran sumaagi. Dayman. Dayman. Ma-report lang na may nangyari ka ito. Di ba? Oo. May maabiso sa na duman sa mga maaragi na mag-ingat. Sa taas na mag-ingat. Sa ngunyan, mapuuna naman maglinig kan tinampo BP gamit ang personal na heavy equipment ni Mayor Alan Arandia. Ang question digdi kan alkalde sa DPWH o sa DENR na kung pwede ang tuktukan bulod, i-blasting na lugod. Tapos? Paduso na. Saka? Pabagsak ko na lugod. Isalbatan ang pangyari sa Maabaka. Ang pagigibo kaya kan, Jim, yan ang mga gilid kan tinampong yan. Bibugtakan iyang slope protection na maray. Ang problema, abutang kita kisiyam-siyam kaan.
Dahil binurugta ka na ini. Oo. Binurudal na ini kan mga ano ito, so chicken wire ko lagar chicken wire bagan gamit. Oh, kaya daw ang persa kaya na churro chicken wire na nagari. Pinatos na ini BP. Siyempre, niya kung subulod malumoy, ano nangyari? Nagkarurunot. See? Yung nga, gusto sabihin, something is wrong duman sa pag-aadal kan structure kan bulod sa pagbugta kan infrastructure na slow protection. Bako tugma so disenyo sa klase kan bulod. Natural hiniro na subulod. Sigan to pag nakane. Pasiring sa dagat. Yung bagampi ka sabit Maray lagod guide kung inadapter so arog duman sa South Korea nan bulod ay 50 tipak. Iyo baga, daling mo ito? Pigluluho, lugod. Liluho ang bulod. Ang bulod. Tunnel, tunnel. Tunnel type. O kung bako paggawa man mga riprap, ang bulod, ang riprap nila, Draculaon na mga square na konkreto, Galing mo ito? Magastos o garing garuyan. Magasto baga. Imagine, matanel ka dyan sa Marigondon, Mount Marigondon. Pero dahil man yung problema. So, iyo yan ang question tabi, Sus Bibi. ko. Deki bang agihan dyan, Jim? Ano daw? Deki? Wara man ibang agyan. Tapuros bulod ini. Ano nag-aagi dyan? Pasain iyan. Nakula nagagit na National Road ini, Bibi. Pasiring sa West Coast, Coastal Road, itong so pasiring sa Ligaw, pasiring sa Uwas, balda na yan sa Pantaw. Konkreto ini? Konkreto na yan. Ay, delikado pala. Tourism site yan, sa pasiring sa mga... Iyan sa pigapo na Albay, West Coast. So, susad to ba ganong Congressman si Kong Joey? Costa Rica? Iyo mananggad. Gusto sabihon, so structure kang bulo. Dahil so tinampo na maray, pero sa gilid, napakaray. Marente ng po. So gilid. So, gilid. Sa bulod. May waso na bulod ini. Pero ang kilometro yan naggarampahog na ang mga gapo dyan. Wala ba? Oh, arin ang, i-clarify ko lang, Jimmy, arin ang naggarampahog. Sabi, Subinugtak na riprap, o parte kang bulod. Wala man riprap, BP, tinapya sa bulod, dahil man rin riprap. Salbatana. Ay, kaya mampalan. Yan sa messenger mo. Kaya mampalan. Ay, salbatan ang pangyayari sa mga abaka. Pag una ko, may slow protection niya. Wala man islo protection. Ay, man, under budget na naman yan. Iranin na sa nang kay Congressman Saldi ko, tabaka mabudgetan ka na Appropriations Committee. Dahil ni mababudgetan, BP talang kawon. Salbatana. Gagaba man sana, tagagaba. Ang kalaban mo, bulod. Yan ang solusyon na question ni Mayor Digde. Paduso na lugod sa itaas, sa nagapagsak. Yes. I-blasting na dala. Ay, pangyayari. Alam ka, mananggad pala ni Jamie. Nagrarasay na sa bulod hanggang sa taas, pon sa puro. Wala man remedyo kaan ng mga structure. Dahil man kaan, gagabaon yan. Bulod and may wasa na bulod. Mautuhon pati. Ay, salbatan na pala. National Road yan. Siyempre, mauto dyan. Delikado ini. Anong namaray kayo ni? Blastingon nga ni Daa. Oh, pati nag-aragi pating mga autos, pinadala mo sa kuya, maluyaw ng dalagan, taba ka maulugan. Ay mo ano yan, malugtukon ka dyan kigapo, minsan ka. Salbatan ang pangyari. Ano? Medyo seryoso yan na problema, Bibi. Di ako nakakaapod. Di ako nakakaapod. Sandali. Bakit hindi ako makatawag? Deactivated na yan. Registrado ining number kung ano ka. Nagparehistro ini. Di ako nakakaapod o. Ano na? Ano nangyari kayo ni Silpa? Deactivated na yan, maski naka-register na. Ibabalik mo yan sa dati. Paano? O sige, James. Sige ha. Tapunan ko si Mayor. Ha? Oo. Paano ini? Kasapon pa ako din nakakaapod ha. Sige, James. Thank you ha. Yan na. Di pa yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Basta seryosong problema na yan. Kabanuan, Kankidoran, and so mga mapasiring sa kosta, mahuli. Ingat-ingat sana sa lugar na yan. Delikado na maray. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lugar. Natataday ako nakakaapod. I-try mo daw tabi, Tricia. May unlimited call ka, Tricia. Balo daw po doon si Mayor Arandia. O, natataday ko makatawag. Ining
Pigamit ko kay Mayor Arandia, cellphone number ko tabi na postpaid. Automatic bagang register ini. Buda, pig-verify ko pa sa Globe. Wala ang problema talaga kung nagkakaapod. Madali lang. Oh, di talaga, oh. Baka may difference na yan mga signal eh. Baka deactivated na ini sa taas, oh. E, pwede daw. Ikaw na daw. Di ba? Natayan. Galugod may problema na lugod ako lugod sa sakuyang kasapon dahil kung naapodan sa aki ko. Postpaid, may postpaid kaya ako. Kaya, kung clear na gabos, tabi, mga paradangog, haliong ko na itong saro kong Globe. Cannot be reached. Yan nga daw. Tigo kaya akong Globe agang pig-announce ko sa Indo. Yan. Ang i-announce ko na sa Indo, so saro kong number na postpaid na kwan. Di ako nagkakapod eh. Tapos sabi, yan, automatic na ang register yan. Pig-check ko manangga. Registered manangga dyan. Your SIM ngaya, ano yan, blah, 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 blah. Ngunyan, malo yung signal. Hello? Migo, Yes, Migo. half registered yun na group mo. Ano? Half registered. Unregistered? How half? Registered. Half registered. Naapudan ka, pero di ka nag-upload. Yung hindi, half registered. Then restart mo, Migo, restart mo. O sige, thank you, Migo ha. Salamaton. Yung nga ni, postpaid ini. Nasaro kong number na pigagamit. Inang i-announce ko sa Indo pare, pagabot kang aldaw. Takanak mapagalo naman na grab and cellphone number. Tapag klaro na gabo, i-announce ko na ini. Ano man, madali mo nang masusog. Basta may assurance na pag may nagparababawasi mo, madali mong masusog, di ba? Yes. Oo, thank you, Migo ha. Salamat. Okay. Jimmy. So number tabi na tinaw mo sa ko, Jimmy. Kulang kisaro, Jim. Kaya bang brand ako nakakaapod na sarawayon ka, Jimmy. Mali na, sa number ni Mayor Arandia. Baka yaw ni Arandia. Ito. Kaya daw, kulang mga saro. Kaya Jimmy, tinaw mo sa kuya. Kaya man, di ako nakakaapod. Kaya daw, sarawayon man na Jimmy ini. Kaya baga, Mayor, maray na aga. Mayor. Ay, Barinaga. Marinaga po, si Henry po, sa DCGB Mayor. Ay, hello. Good morning. Opo. On the air ka po, Tama. Mayor, sa tuyang programa. I-follow up ko tabi sa imo ini na report ni Jimmy. Kumusta po ang status kan bulod dyan sa may Marigondon? Gari nagkakaigwa po nakakadivigwa nin hazard o risky sa mga biyaheros. Ano po ang status ngunyan, Mayor? Ay, sa ngunyan po, hali ako ngunyan duman, naaga pa sana, balik pa sa ako sa munisipyo. Kaso hapon, ito nag-landslide naman nga ni. Tapos kasubanggi, nayaon duman sumadihon kung ano sa taga-DP si Engineer Arevalo, nagapit sa kuya. Kasubanggi, dahil na naman agihan. Tapos, alos inarkila kanin da suluder ko, ta suluder ninda dahil sususi da dandarakan operator. Pighalik kasubanggi mga 9 to 11. Nahali na naman ito, nakapasable na so lunadan. Ngunyan paghali naman garunin da, medyo kuha naman, nagbagsak na naman. Opo. Oo. Tapos ngunyan, medyo makakagiban si medyo delikado sa ibang motorista, tabad kung magbagsak pa bagagirara. Ito, pag-iling ko, Henry, itong sa taas ng mga gapo, talagang kung sa buka na talaga, babagsak na talaga. Opo. Mayor Alan, ini po na gapo na sig ang rakadagyan. Ano po ini, hali sa may slope protection yan o hali po sa mismong naturalisa na partikang bulod, taas na partikang bulod? Dahil pa ito ki mga pigkaagnin da ki mga protection. Talagang dahil pa. Halip pa talaga mismo sa taas. Opo. Alangkawon, Henry, siguro baka sa estimate ko, mga 50 meters karo pataas o sumur-subra. Mga 80, araw kaya. Kung ligidan ka ng auto mo ngayon sa dit na issue, pwedeng matindang abuton mo? Maroon, tayo nga ni dumangkiga po na dakula talaga. Magbagsak. Oo. Gura no mayor kadarakula ang gapo tabi mga jeep o mga payo o basket o ano daw ang description kang gapo kadarakula? Itong mabagsak duman kung mahiling mo ang coaster,
alos araw kay ito kadakula niya kung mabagsakan ka timing kang yaon ka duman. Darat na umpalan. Mayor tangon yan sa napo nangyari nita. Kung ako nasasala, yan na West Coast na yan, na tinampong yan, tabi, haloy na baga na inopen, di ba? Nagigwa na ki mga bagyo, nagkaigwa na ki mga tag-init, taguran. Datangon niya lang po, nagkaigwa ki araw kayo ng insidente, tabi, Mayor Alan. Siyempre, sa haloy ng kuwan ka ito, medyo talagang sumanga po duman sa taas na kuwan, talagang magakuan talaga ito, magakulaps talaga. Medyo, ang paka, ninda, medyo bako siyang slide, Tindog talaga? Siyempre talagang... Tindogon, Mayor? Po, medyo tindogon talaga ito, kaya mabagsak talaga. 45 degrees, 45 degrees? Opo. Parang araw po kaya, dapat ito kaya, na medyo dauro slide ka, paski puro paano. Pero mas sigaro ito talagang sa kahaloyan, baga, ang nagakital sa mga gapo. Iyo mananggal. Opo. Gura tabi Mayor Kabisan tinampong ini tagari ang aram ko dakol po nag-aragi sa lugar na iyan. Kung sa dakol talaga dakulon talaga nag-aagi diyan kasi sa mga nagaduman sa Almara, talos dakulo ng mga beaches diyan. May nag-apod ganit sa kuya kung masarado da, sabi ko alos niya ako dahil man masarado yan, ta may naka-maintain man kami kay loader. Oo. Hello po. Apo, ang halit ko dyan, Mayor, tabaka kung may umagi, mataymingan na may magrampahog na gapo? Iyo lang po yan ang sarong ka, kaya pipa bantayan makitanod, yaon nga niya ako duman, sabi ko, na bago magbalyo, magiling sa taas pa, siyempre, baka, mataymingan talaga, kung talagang, gari ngaya kuhan, halimbawa ngaya, kung may mabalyo, bako lang makaska, bantayan kung may karibat lang. Pagkaroon. Medyo kuan lang, pasiguro, sabi ko man sa kuan, magiling. Kung kaya pa man baga makaiwas, maiwasan pa man. Makatako. Pero tabing, more or less yun, pero tabing distansya ka ini, pero ang distansya tabi kan, area na nagrampahog ang mga gapo. Perang section yan. Halimbawa sa kan tinampo, siguro siguro ki mga ang haba siguro mga 20 meters. Isal batana lawig man. Opo nga medyo alaba man kaya kuan. Pero po na more or less arogan Mayor ang kuan na section ang giwa kay arogan na problema. Alos sa Marigondon yung man lang ito taso iba so sa bandang puro ka ito bintagan na ki protection ninda tapos digdi banda sa may Marigondon man lang ini duwa section nang igwa kay araw ka itong nag-landslide. Duwang section. Yan na bulod yan na di ba? Bulod kan sa may Marigondon area. Opo, bulod. Pero igwa nga ni digdi ki pagkakaagbaga itong may project digding na iling ako suno. Kuan baga ito net siya tapos iyo itong pagkakaagdigding niyan. Pero ang pigkagan itong mga porsyon na dahil managiro. So ibang kuan sa abang portion pero itong hazard talaga may man ninda kagan bako ito ang pinagkagan talaga bakang nasa isip ka ito Mayor baka nga prevention di ba prevention para di magrasay po araw kaya di ko pigkag iyo po ini pong tinampong ini sempong diretso kaya diyan luwas po tabi kaan West Coast na ang kaya diretsong Pantaw diretsong Libon halos dakulo ng barangay dyan sa Katmurawan tapos sa sakop kan Uwas, Nagas tapos diretso na po ining Libon Pantaw dyan po binalibot iyo bata iyang baga po gari dakulo ang mga resort dyan kaya mauto dyan di ba po dakulon halos ang Sabado Domingo digdi ang Almara sana halos siguro mag mga sanggatos na auto ang nagadyan. Pangyayari. Halos pag ka dito. Dakulo na talagang kuat. Iyo, so ano tabi yun ang nahiling na solusyon kang DPWH? Siguro, pag-ururunan kung mag-apitig dito ko ang DP, baka ngunyan magtukad giraray. Ang sa kuyang pinakakuhan kayan, kung okay pa man ang pwede pa man ang blasting,
pwede talaga itong i-blasting na para bumagsak na. Dahil napagalato na, bumagsak talaga Ubuso na lugod. Opo, lubuto ko na giraray. Opo. Ano yun? Sabi, National Road po yan? Halos national road po yun kuan kaya yun so sa tourism, Iyo. Sige, tapunan ko na po ang DPWH region. Baka may aram sinda dyan na may pwedeng mag-ibo, ha, Mayor? Ayaw pa, sir. Opo. Salamat, Mayor Tabi, sa informasyon pagsibag ka na po kung na aga. Mabuhay po ka mo dyan sa Piuduran. Ayaw pa, thank you very much. Thank you so much. Mga tugang Mayor Alan Arandia, Tabi, Piuduran, Albay, may kinaraman sa konfirmasyon, mga tugang kan sinabi ng bagay. Hello, good morning. Hello, off air. Off the air. Opo. Hello, ma'am. Iyo. Iyo mananggad. Ano? Iyo. Oho. Iyo po. Iyo. Madali on mananggad dyan. Iyo. Paano maggabakip? Iyo. Oo. Yes. Iyo. Iya. Iga mananggad ka anduman. Iyo mananggad. Oho. Correct. Iyo. Geotextile ang apod palangkaan. Nakahiling pa ako kaiyan, madam. Yeah. Iyo po. Iyo mananggad. Oho. Ang nagkikinabang sa China, adi, hali sa to. Opo. Opo. Oo. Iya. Opo. Okay. Iya, ma'am. Iya po. Okay. Salamat po. Salamat. Alright. Thank you so much. Di ba? Oh. Yan pala na. Sabi ka nag-upload sa mga mining sa mga mining companies ngaya. Sisiyo ngaya. Mayor? Hello. May nag-upload kaya sa kuya na listener ta. Nag-suggest siya na kung may mga kamidbid ka po, pwede na po maghagad baka di ang kaya kang DPWH kung nang gigibuon dyan. Pwede na po maghagad kita kigari opinion sa mga mining engineers, sa mga may minahan baga po, Mayor? Taatan mga may minahampalan, matibay ang kung paano sila magtupag kambulod, paano magluho kambulod, paano magpasabog kambulod, paano po saraon ang bulod, di ba? Tamay pigigibo pa lang dyan nagaro technology, geotextile technology, na supigsusog sa contour kambulod, na prepare po na dahil siya magparatupag, araw-araw kayan. Yan sistyong kamparadangog na tabi, Mayor, kaya ipaabot ko po sa imo. Siguro po kung ano talaga ang pwedeng ahensya kaya na makatabang, mahagad kita Iyo. Ano man maraot Henry, maghagad kita sa mga araw kaya ng mga paradangog. Tapos siyempre, kaya dapat magayon ka araw kaya kanya-kanya suggestion kita, no? Yes. Siyempre, kung dahil man naisip ka na ibang ahensya, mas baraya na araw kaya. Iya po. Besanta, iranami po sa MGB, buda sa DPWS, baka may connect ta. Yan nga ni parang sa ginubatan, igo dyan ki garip producer kaya na certain arboleda, nag-export siya sa China para sa paggibukan mga geotextile na iyan na nakakapreserbar po sa pagrasainin mga gapo sa bulod. Di ba? Di at least lamang, baka lamang may kayahon ta mayor may budget na nakula, no? Talagang nakula talagang i-budget kaya. Kasi kanino, may nailing na ako duman na para kaagayan. Halos sabi nga ni kahit no congressman pa si Mayor Nando Gonzales na nag-ibahan kami segundo na portion na yan. Ikaw na kaya dyan pigkaag na protection na halos 100 million ang budget na ito bagang mga screen ang kinagninda pero
dahil man kaya ta pagbagsakan gapo, napagsakan sa screen, nalubot sa screen. Wara na naman. Siyempre, wala mang giraray ki Iyo. nangyari. Babay sa Opo. 100 million. Ano? Opo, ano po yung ganit taramon sa kaya ni kung nando ka ito. Opo. Mayor, salamaton po Giraray. Pa, Thank you yeah, po. pa. Okay. Thank you. Alright, baba. Yan sige ta. Feedback ta lang kay Mayor Arandia. Mga tugang ang konsen na anta. Paano na Aga dito dyan, may madiskuido dyan. Paragi-agi dyan, di ba? Yung magparagi-agi dyan, ay, naiko po. Rimate, matapudang ko daw sa DPWH ta. Trabaho tayo ning i-facilitate. Alam, madali. Ma'am Lucy. Ma'am Yes Lucy. po. Hello. Good morning, Tabi. Ate Lucy Castañeda. Yes po. Good morning. Good morning. Opo. Po. On the air katabi. May i-refer kami sa imong concern sa Piodoran. May nakaabot na po sa imong issue regarding sa Piodoran. Sa may partikan Marigondon, igwa po dumang kibulod na nagrarampahog ang mga gapo. Tabi, nagrarasay ang mga gapo. May nakaabot na sa inyong report dyan sa region? Ma'am Lucy? Hello, Ma'am Lucy? Ay, pangyari sa Maabaca. Network busy. Madali lang. Network busy. Hello, ma'am. Ma'am? Hello? Po. Sir, ang geotextile, sir, alian sa nyug. Sukan adi. Coco fiber. Coco choir. Opo. Di ba? Coco choir. fiber po, opo. Iyo. Iyan, flexible siya. Bako siya rumikan. So, sabi ni Mayor na screen Iyo. Pag, Iyo. Iyo pag, po. panahon, nagtakla. Minagaba. Tapos Iyo. Minaputol. Oo, minagaba. Nakailang Tapos, ukaan talaga? Iyan na geotextile. It becomes part of the ground, of Iyo. the soil. Mm. Tapos usually, sa geotextile, pakalatag, tiga yan ki garigel na may mga seeds, Oho. na may mga pisog. Tigbubuhayan, Tapos, ano? sa pagbuhay, Oo. minakapit na ito sa daga na Iya. stable na siya, dahil na siya nag-iiro. Mm. So it becomes part of the land. Iyo. Ako siya, May nahiling ukan, ano, Madam wala Duman pa sa siya. kuwan. Kung nailing kan sa soul, ito, may bugunon siya na In fact, garibanig, ang bibanig number sa one daga. exporter in Myanmar, Oho. ang nag-export kay geotextile sa China, sa Korea. Oh. Yaong pati, ang nag-invento kaya, yaong sa gilubatan. Iyo. Kung sabiyon, madam, ang And then technology the sa local tuya. government can request, siguro matabang man si Dr. Yeah. Albeda. Yeah. Oo. Kung sabiyon, taga-Bicol man siya. iyo baga. Kung sabiyon, Iyo po. iyan na technology Iyo ng po. gigamit ninda, akseptado nga na sa ibang parte kang kinaban, di ba? Iyo po, maski sa South Africa. Ang Yeah. mga mina duman sa South Africa, nag-export, nag-import kay textile, hindi sa tuya. Yeah. Okay. Oo, Okay. and kita lang siguro ang bako masyadong aware Iya, kaya na iya po. mga technologies na Iya po. Okay. But this is available. Thank you po. Okay, ma'am. Thank you so much, ha? Thank you so much. Alright, tabalikan ko si Ate Lucy. Madali lang ata. I-report tayo. Baka pwedeng mapailing ninda duman. Mag-coordinate kay Mayor. Ano yan? Di kay aram kung ini regional o district ini na tinampong ini. Pero, hello Ate Lucy. Naluwas ako tamaluyaw, hindi sa kwarto ko ang signal. Oh, okay na po. Medyo okay Opo, naman. opo. Oo. Tapano Opo. kaya, kaurong ko si Mayor Alan Arandiangon yan, duman sa Marigondon, may mga bulod baga duman sa may partikan barangay kan Marigondon. Nagliligid po ang gapo hali sa bulod, madam? Opo. Oh, taday man palang kito ki slope protection. Siguro sa kahaluyan, siyempre nakukuan baga so naturally sa kambulod, nagrampahog tabi sa mga gapo na darakulaon. Ngunyan, gari igwa naman dumang kikuan, kung nagduma naman sa DPWH da sa First Engineering Office, sabi ni Mayor, gari, maski siya, nagagad din taba, kung paano ito, gari, mapupreventara na bagay na ito. Duman pala Ate Lucy, kadakol ka nag-araging auto, pasiring sa Albay West Coast. Opo, Albay West po. Opo. Konkreto naman ang tinampo. Magayunon ang tinampo duman. Magayunon ang tinampo. Kaya lang so mga sa gilid, yun po nagiging nakausaki risk sa mga bihikulo. Siguro po kung pwede nindong mai-verify duman sa DPWH sa First District or baka po nindo pwede makauron, makontak si Mayor Arandia para po sa siring na bagay. Opo,
Sir Henry, sa Bonbon po. Ito, Bonbon. Marigondon po, may kan Ate Lucy, Marigondon, Piodoran. Marigondon. Piodoran Albay. Opo. Oh. Nagkaperang aldaw na dapong nangyayari ini. Kaya lang siyempre, di man aram kon ilyo kung paano gigibundo man talagang ang gapo minarampaho. Actually, si Mayor Arandia nagpadara na po dumangki mga heavy equipment na pigaga na sa iyang personal buda so pero so district gayo nag-arkila na sa nadumaan ta deng available na gamit para i-clear kang tinampo kung ito po nagreligid sa tahaw ang mga po. So nagrarasay ko, ayun po. Tay paabot ko tabi digdi sa maintenance ni tabi. Sige na tabi Mayor, pangyari sa maabak. Mayor na ako Sige tabi Ate Lucy, salamat at baka kung may maisip na solusyon ta. Ano yan, ta i-refer mi man nga ni sa MGB, tabaka kung may mga ibang technology pwedeng magamit para po mapakarayan. Iyo po. Opo, Sir Henry, opo. Salamat po tabi. sa feedback. Ate Lucy, thank you. Po. Alright. Thank you din po. Salamat po. Bye-bye. Thank you so much. Po. Yan, mata. Aramom, itong pigataram ni Madam Technology, magayunon ito ta. Koko-choir talaga yan na bibanig yan sa bulo. Nagbanglo ka man, nagbubuhay na. May kahoy na nagbuburuhay. Gari basta structure kang bulod ko nga. Pataas, pababa. Pipatos ka ito. Nakailing ako kaan sa kuan. Sa Seoul, Korea ka travel kami duman. Naging mga bulod. Aralang kawon. May mga ampas ang aralang kawon, mailing mo, ay itong mga tugang ang nasa gilid kang bulod. But may mga reparo na koko-choir, takadarakulang PC. Ano ang mga PC mailing mo na nakatunton? Di ko alam kung ang purpose kaya may mga PC na hali sa pababa na gari. Kuan? Nakapurupot sa mga gapo. Mga tugang. Gari pa kadarakula. Gari mga legs kadarakula. Gari mga legs kidaraga kadarakula. Natangay ka na kung legs pang kidaraga na ipareho mo. Diba? Pero basta gari tabay kadarakula, may gari braso kadarakula, tabi. Diba? Oh. Good morning, tabi, kay Bossing Chito Baldo. Ayun, pala may number thank you, Bossing, Chief Executive Officer, Coco Technology Corporation. Sige, tabi, sir. Tai-refer ko ini, ha? Salamaton, tabi, Bossing Chito Baldo. Okay? Ito kanon ta ini. Pwede po apodan mo si Bo Arboleda ng Juboken for Geotextiles. Iyo, nag-exhibit sa muya ini kay ito, Madam Mirna Lanoso, Dr. Mirna Lanoso, Marina Agatabi. Nag-exhibit sa muya ini kay ito, Juboken. Yan, di ba? Juboken. Inan mga paagi na, di ba? Nag-export nga ni Sinda, mga tugang, natataday ito ng technology pwedeng i-adapt. Tigdi po sa satuya na lugar. Okay? O sige po, salamato na maray. Mabuhay tabi kita ga boss. Hen, tama itong apod ni Madam, dyan po sa Kamalig, igubaga ka iyan, buda sa Ginubatan. Joboken, yan. Salamaton tabi, ha? Okay, ito. For info po, ang nasabing bulod po, Rocky Mountain, wara po mga nagtutubong pananom or kahoy. Yan. Iyo man ang nahiling ko sukuan, nailing ko man ang ganso bulod. Gari, apad, so, pinadalan din sa kong video, apad sa bulod. Gari duman sa, nakaabot ako duman sa kwan, Yosemite sa California. Dracula na rock formation, bulod. Yosemite National Park. Arugan, pero duman po sa nailing ko po duman na itong mga rock formation na itong Dracula unununon sa Yosemite. Pinindong i-search, Google. May part duman. So, inagihan mi, igwa ki part na may mga gapo, nababanigan man ki, pero ang pag-iling ko, garonet, in my part akong nailing na color brown. Ang assumption ko, baka yun yung technology ini, na pigamit duman sa Yosemite National Park sa California, na maski gapo siya, may nagtutubo siya na mga, sadit na mga mga awot na gari, talahib o something, naralabaw ng gamot, na nakaka-preserve para na magrasay ang anong mga bagay na yaon naman. Anyway, sige po. Tayo research sa taban technology niyan para mga tugang magamit nato asin sabi nga ni pag nai-refer niya to yan mga tugang sa MGB regarding tabara adalan yan. Tabata subulod so report baga ka ni Jimmy subulod nagiribok. Nagungurob-ngurob.
Nangangarantog mga tugang subulod. Ay nako, ang mga baretang yan hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pabili ng vitamin C. Yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Oras natin, 8:44. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nag-text pa ako sa MGB, buda utong number na pigtaon ni Councilor Chito Baldo, para ma-i-connect na tabi ang concern. Mga tugang dyan sa may pati Kampiudoran Albay, habang pigahalata po ang simbag. Mga tugang, digdi mo nakita sa report ni Hans Galero, may kinaraman po sa problema daw sa mga illegal parkings. Digdi po mga tugang sa Legazpi City. Lalo na dyan sa may Bank Row, mga tugang balik na naman sa dati. Ang parking baga dyan, wala to, di ba? Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, kung dati nagkarilinig na ang mga obstruction, particular na ang illegal na parking sa may Bank Row sa syudad ng Legazpi. Ngunyan, nagbabalik na naman sa dati ang itsura kaini. Ini matapos na manutoran kan publiko ang mag-iripong-ipong na parking pareho kan motor, pati na mga auto minsan nagkakagubot na ini kan trapiko, lalo na kung rush hour sa nasabing lugar. Dahilan kainin na sibot mag-aksyon ang mga miyembro kan Task Force Kalinigan kan syudad para ikaralamp naman o kay harali o naman ang mga motor at sinman mga four-wheeled vehicles na dai pananggad sa good sa ngoyan natataraman asin sige man giraray ang pagpararada sa nasampitan ng lugar. Sigun kay Andy Marbella ang pamayukan nasampitan ng task force, maski na nga ni daw pauro-utro na ang sindang pagramdom sa publiko, lalo na sa mga motorista na daina ng gad maging involved sa mga illegal na obstruction o kaya parking sa mga musibot na lugar sa syudad kan Legazpi. Dakol man giraray an matagas an payo asin sige man giraray an pagpark sa mga ipinagbabawal na lugar. Dahilan kaini nagpatanit na si Marbella na dain na sinda basta-basta mataunin konsiderasyon kundi talagang papakusugon na nindaan enforcement o kaya implementasyon kan siring na bagay para man manultol na ang publiko. Sigun man kay Marbella, maski na nga ni pauro-utro na sinda sa pagpagirumduma para gusman girare an espersos tinda urog pang mantinido mo niya na an orden kan DILG manungod sa road clearing operation, maski na nga ni nakalihis pang taon na pinuunan an siring na bagay. Ito VP ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Yes, thank you so much, Ans Galero. Okay. Salamat. Ito may interview yaon si Kwan sa inutong ko na daw sa duwang ini, yaon si Jomar kay ba si Vice Mayor, si Josmana sa NTC, isa na inot sa duwa. Josmana ka magiro dyan i-divide ko yung oras kong natada tailog tatabi ang NTC after ni Jomar Bien, hali po dyan sa Bakakay Albay. Jomar, good morning, come in. Salamat, VP Henry, good morning sa mga parantabay. Tama, nasa Banuran ng Bakakay, VP Henry, may session daw sa pero dahil pa man sa session, kaulahin to si Vice Mayor Edson Puñesa, ang Vice Mayor kan Bakakay. May correction man ginari duman sa controversial na pinagpupunir na dockyard kan Santa Clara Shipping Lines. Pinag-issuean kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o nagpahayag ng BFAR na sindamata o ng Certificate of Objection dahil lang takul na mga distroso na mga kapalibutan ito pag manalaw. Si Vice Mayor Villesa, gumagpasa na BPNP sa pag-issue kang Certificate of Objection pantagunian. Nagpasuruway na, nataraman ini, kan sarong kagawad, si Vice, na magirilingan niya kita sa ombudsman. Pag mo pinirman yan,
Saro iyan sa patunay lang ito. Talagang ang panindugan ni Vice Mayor is kontra siya dyan sa shipyard. Pero sa mga development tayo, ikaw wala yung tamang gilari si Vice Mayor kung ano na ang sa iyang disposition digdi representing na development kan aplikasyon ka sa Santa Clara. Vice, live kita sa DCGB na sa ibong linya si BP Henry Maceda. Hello, Vice. Maray na aga po. Vice Mayor Edsel Villesa, sir. Good morning. Good morning po, sir. Opo. Ano pang status kan application kang Santa Clara Shipping Line para sa pagbugtak ng dockyard o shipyard tabi sa may partikan Barangay Sula? From the very start po, sir, ako po ay dayadi ako sang ayon na magkaigwaki dockyard dyan sa Sulat Channel gawa ng kahirap ang inisip sa mga kasaradayan. Sa oras na kaigwa po kay dockyard dyan, siyempre po ang mga ati sa mga hali sa barko, hindi so mga use oil, baka di ba control, baka ang mga coral, and then ang mga sira, baka umarali. Ingat gani po, so kung kinukuhanan natin so mga fish cages dyan, no, gawa ng nagreklamo na sa mga saradayan dyan dahil kadap kusira. Mas lalong-lalo na ini kung makalaog dyan sa tutuyang lugar, dyan sa Sulat Channel. Opo. Oo. And then, ang pinag-iwitaran ko pa dyan na dakol dyan ang manaralaok sa oras na binuksan niya ng magiging dockyard. And then, may saro pa pong pwedeng mabuksan po na yan, gawa ng iba po na dating ordinansa ang Sulat Channel na yan. Okay. Vice, ano pong status ngunyan? Apera kang naka-issue ka mo kan certificate resolution of no objection. Ano pong status ngunyan? Naka-calendar po ngunyan ba sa Sanggunang Bayan ng iba pang issues concerning yan sa application na yan? Sa ngunyan po, sir, dahil pag ngunyan naka-calendar, nagkaigwaki meeting sa para may paliwanag kang BIFAR. So sa ngunyan po na nagkaigwa kami desisyon kay puwan sa sarong komitiba na i-report niya kung ano nangyari kang meeting. Yan. Galabas po, gari marinder ki committee report. Itong meeting po, pati ito kang proseso kan Sanggunang Bayan tabi, Vice? Yun po, proseso po yan sa Ayun. So, gari obligado. Maramang kang mga kagapsan ng mga kagawad, and atin sa mga residente kang bilog na banwa kang bakakay, na ano ba nangyari kang desisyon kang BIFAR. Iyon, okay. So, gari obligado po na mag-render kay committee report and concerned committees. Dahil base po duman sa report kan BIFAR, tabi, ano po ito, ang hiling nindo? May magabat daw po ini na may timbang daw ini na magabat para sabi nga ni mabirik an iba na nagsusuporta diyan asin day malawos ang pangapudan kan iba, base sa pangapudan kan mga residentes na day po malawos ang pagbugtakan dockyard o shipyard. Sa kuya opinion po, sir, malamang na day na malalawos ang dockyard na yan gawa ng nagluwas sa desisyon ka na BIFAR. Kangunyan na sabi ni Sir Dean na ako sabi hanggang sa oras kang sityon na ako mag-ihirilan kami sa ombudsman. Para kung di ako natakot na darahon sa ombudsman, napigalaban ko ang kasardayan. Iyon, okay. Vice Mayor, salamat po ha. Panagos tabi kaming mag-aabang sa bagay na nakatala budigdi. Ayun po ang sa tuyang pagproteher kan kapalibutan. Asin po ang pagproteher kan sa tuya tabi na naturalesa kang Sula Channel na dapat na proteheran sa pangaran kan sa tuyang lugar na pinag-ierokan. Mabuhay po kamo, Vice. Salamat po, sir. Opo. Thank you, Jom. Yomar. Thank you very much, Vice Mayor Edsel Villesa. Sinabi sa kasabago sabi depende sa pagkulay, may naing kaso na maisulong sa Sangguniang Bayan itong suposibleng pagkamyandar kang ordinansa kan 2005 na nadideklarar sa Sula Channel bilang fishery culture area. Obligado siya bilang presiding officer na mag-preside man, pero kung magtablaan boto, siguradong sano siya. Yeah. Okay. Yan, BP Henry, mga dagat na balata, Jomar Bier, DCQ.
Salamat, Jomar, live from Sangguniang Bayan, kan baka kay Albay. Mientras tanto, nasa linya po si Josh Babino, kaya pa po si Attorney Joey Bilangel, ang legal officer po kang NTC. Joshua, come in. Good morning. Naputol. Sige daw. Joshua? Yes, good morning. Go. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Kaibahan ko niyan si Attorney Judy Bilanghel, ang legal officer. Sorry, Joby pala to. Kala ko Joey. Jovi. Jovi Bilangel. Okay. Yes, VP. Kaya nang ipaliwanag ang mga kaputan sa publiko may kinaraman sa pagtapos na ini ng SIM card administration. Attorney, si GP Henry po, nasa bayan din. Apo. Attorney Jovi, ma'am, magandang umaga. Good morning. Good morning, VP Henry. Good morning din sa gabos na nagdadangog sa imong programa. Opo. Ma'am, inot ko na po, gusto ko mingo na pong maraman, kumusta po sa numero kan mga nagparehistro po sa SIM sa Bicol Region? Naabot po niya to ba? So, target niya tong numero na dapat magparehistro? Sa bilog pong nasyon, uminabot po kita si 113 million. So, this constitutes around 67.8% kang gabos po na nakapag-rehistro na kang SIM po. So, the data po is all over the Philippines. Wala po tayo bitihanding data dito sa Bicol. Okay. Pero sa buong bansa, halos inabot natin yung target, Atty. Bako? Sumubra yes sa target? Po, meron kaming soft target na around 110 million. So, masaya kami. Sumobra pa sa soft target. Umabot tayo ng 113 million po. Yes, okay. Very good. Okay. Ang hapot po niyan, attorney, kan sa itong mga kababayan, automatic po ba na deactivate sa mga SIM na dahil nakapagparehistro tabi? Noong April 25, 2023, nag-set tayo ng deadline para po makapag-rehistro lahat. Opo. So kapag hindi mo yun na-rehistro on that period, ang epekto po niyan is ma-deactivate po ang iyong SIM. So bale po, meron pong nakalagay sa IRR natin na after ng permanent deactivation, meron pong grace period na binigay ang batas. So simula po April 26, July 25, yung deadline po natin. After po ng July 25, July 26, that's 5 days po nito. Yeah. So, it ends on July 30, 2023. Yes. So, yan po ang 5 grace period na binigay na para po yung mga na-permanently deactivate na subscribers, meron silang karapatan na reactivate ang SIM. Ayun. So, pagkatapos ng 5-day grace period na to, so simula July 31, lahat po ng hindi talaga nakapag-request ng reactivation, ang epekto po nito, cut off na po sila sa mga telco services. Ayun, oo. Pero may mga iba ho pong nakikinig sa nagdadangog po sa kuya na. So ining ibang texter ko, caller ko, send na pong SIM, dahil po ninda na i-register, no? Pero nagagamit da po ninda tabi mamunyan. Kasi po ang epekto talaga niyan, dapat kahapon, July 31 madami. po, cut na po talaga. Yeah. Pag na-reset po kasi yan, Sir Henry, I'm sure po hindi na sila makakapag-text, makakapag-call. And yung mga darating din na mga messages, hindi na po yan makakapasok sa mga signal. Opo. Attorney Jovi, halimbawa po nawala ang SIM na nakarehistro, ano po ang gagawin? Kung ito po ay existing SIM or yung ginagamit at nawala po, obligasyon po. Hello po. Yes, go ahead po, attorney. Obligasyon po ng end users na kapag nawala ang SIM nila na kailangan po i-report po agad sa telco provider po nila. Nakalagay po sa IRR, immediately po dapat. So, dalhin po yung any identification document na nagpapatotoo na ikaw po ang rehistradong user ng SIM na to. So, kapag na-report po kasi agad, immediately mababar yung connection mo sa telco. And pwede ka din po makapag-request ng issuance ng new SIM at SIM number po. Yan. Actually, yung pong tanong ko, Ma'am Attorney Jovi, kasi di ba, yung number na yon is registered sa'yo. So, pag nawala yon, pwede ka mag-request ng parehong number. Tama? That is correct po. Very good. Okay. So, yung pala ang concern niya. Now, halimbawa po ako, magbibili pa ako ng panibagong SIM. Ano po ang gagawin ko?
The same process din po as long as meron ka pong any government-issued ID with photo. Bago po kasi yan magagamit, reactivated na Sir Henry ang mga new SIM. Yeah. So yan ang feature po ng mga bagong SIMs natin. Kailangan mo yan i-review bago mo yan magamit. Opo. May 'di ba ang purpose, ang isa po sa mga objective ng SIM registration is ma-prevent yung mga scams, ma-prevent yung mga may mga masasamang plano gamit po ang SIM number. Paano ho ba yung mga ang isang tao, attorney, paano po ang sarong tao maka-access sa Indo or sa anuman na telco para aramon niya, ireklamo niya ang sarong SIM number na nagigibo po sa Yakibako Maray, tabi attorney? Ang SIM registry or SIM register ng lahat kasi nakapag-register ng SIM, wala pong data ang any government agency niyan, including our commission, the National Telecommunications Commission. Ang may hawak po ng data natin ay ang mga kanya-kanyang telco network. Yes. So, anyone po na magko-complaint regarding sa isang numero para ma-identify yon, kailangan po kasing mag-request yan ng court order or subpoena para po ma-identify yung person and address niya. So, ang data kasi po natin na nasa SIM registry is absolutely confidential. So, bawal po i-divulge siya ng telco sa kanino mang tao. Dadaan po tayo sa proseso po para ma-identify sino po nire-reklamo natin. Opo. Saan ho pwede mag-file ng complaint, attorney? Any law enforcement agencies naman po, pwede pong makipag-ugnayan ang mga nagre-reklamo. Sworn complaint lang naman po ang nire-require. Ilalagay doon bakit ba nire-reklamo natin, bakit hindi natin siya ma-identify. So yun po, if ever man makapag-issue ng subpoena or mas maganda nga kung may court order, yan po, makikilala po natin ito kung sino po yung taong itong responsable po sa isang illegal activity. Pero yan po, kung halimbawa plano mo mag-file ng kaso, but just for identifying purposes kung sino ang nangluloko sa inyo, pwede ba yun, attorney? Mahirap po kasi yan Yun na ang purpose natin is ma-identify. So dadaan pa din talaga sa proseso. Otherwise kasi BP Henry, malaking penalty po kasing may impose sa mga telco natin. They have to ensure Yung na data mga privacy. data talaga is absolutely confidential. Sa data privacy, attorney, data privacy. That is correct po, BP Henry. Opo. Attorney Jovi, salamat po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po ang NTC. Yes, thank you din po, BP Henry. Good morning po sa lahat. Opo. Joshua? BP, si Attorney Judy Bilanghel tabi ni BP. Gusto pangarahan? Jovi? Judy. Judy? Judy. Sorry. Jody Bilangel. Sorry Iba na pagdangog ko talaga. Jody Bilangel. Yan. Opo. Sorry pasensya na po, attorney. Medyo mahina na po ang talinga ko. Sige. Joshua. Listener mo kaya ini BP. Bidbid ko yan. Bidbid ko yan si attorney. Actually, naligid sa opisina, nakamonitor siya sa auto niya, kaya nagdali-dali pa rin. Salamato na maray. Sige, sa mga masunod, ma-invitar kita digdi sa iya sa DCGB mismo. Sarong oras kitang talakayan. Di ba? Para sa mga kung may maghapot pang dakol na concerns, ma-invitar kita kay Attorney Judy. 1 hour digdi sa programa tang hapot. Padig doon to sa DCGB kung pwede ako available siya. Yeah. Okay. O sige. Ako live digdi sa NTC office, Joshua Bino. Salamat kan sa pagantabay with Attorney Judy Bilangel. Thank you. Goodbye. Mabuhay. De pang personalan kita po naghapot lang. Ang